Saviez-vous qu'un garagiste a transformé un bulldozer en tank pour détruire sa ville? Le 4 juin 2004, Marvin Heemeyer, du Colorado, en avait assez de la mairie. Une usine bloquait l'accès à son atelier et personne ne l'écoutait. Alors, en secret, il passe 2 ans à modifier un bulldozer. Blindage d'acier, caméras, meurtrières, une véritable machine de guerre. Ce jour-là, il fonce sur la ville, 13 bâtiments écrasés, dont la mairie et la maison de l'ancien maire. La police tire, mais les balles rebondissent comme des billes. Pendant 2 heures et demie, rien ne peut l'arrêter, jusqu'à ce que son bulldozer reste coincé. Pris au piège, il se suicide. Bilan, 7 millions de dollars de dégâts, mais aucune victime civile.